Мен үлгі тұтатын адамдар көп, құдайға шүкір. Алдымызда ұстаздарымыз, жалпы көп адам үлгі тұтатын. Қазір енді аттарын атаған. Алтынбек Қоразбаевтан айтайыншы, өзім ұстазымды. Көп нәрсені осы сахнаға қырсырын білуіме, жалпы қиналмауыма осы өнерде үлкен септігін тигізген осы Алтынбек Қоразбаев деп айтсам болатын, әкемдей болып кеткен. Көп нәрселер алдық сахнадан, осы қырсырын Тоқтар әкеміз осы шапанына оратылып жүріп, қаншама гастрольдерден, мектептен өттік. Сол кісінің арқасында мен көп қиыншылық көрген жоқпын. Ана көремеушілікті өнер адамда аяқтан шалу деген сияқты бір ондай бір проблемаларды сол көрген жоқпын. Сол ұстаздарыма үлкен рахмет айтамын.